তবে উহা যেন সে পুনঃ পুনঃ করে এবং উহাতেই যেন রুচি জন্মায়, কারণ পুণ্যের সঞ্চয় সুখকর, ধর্মকর। সুধীমণ্ডলী, এবারে ধর্মদেশনা প্রদান করবেন প্রধান সদ্ধর্মদেশক পরম শ্রদ্ধেয় ভদন্ত প্রিয়মিত্র স্থবির, অধ্যক্ষ, জনসেবা বৌদ্ধ বিহার, যৌথ খামার, খাগড়াছড়ি। Yāvata sabbadehi ekavasassa sataṃ dadanti ekassa kaṭhinaṃ dānassa phalaṃ na kassi solasi. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Prothome mui Trilok Pujjo sei Mahakarmik Tothagoto Sommok Sombuddhogunor uddesho gurinei bondona gorongor ebong tar sei nobolokottor dhormore bondona gorongor. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sei tar songhor uddesho gurinei mui bondona gorongor. Ecche ei subo danottom Kothin Sibor Dan, Hilsadigang Buddho Viharot odo jar ei punno holabot tubeye porom pujoniyo bhikkhu songhor, tomar amar bekkunor hottegi ecche onusthanor sobha nanu guribar tomar amar bekkunor kolyan mitro ei Hilsadigang Buddho Viharor protistata, bortoman sujoggo vihar odhipoti, porom sroddheyo Sadhana Jyoti Mahathero Bhantere ami bondona janangor. Otopor mondor upobisto porom pujoniyo bhikkhu songhore bondona janangor. Bibhinno jagattun ecche bhante sramon tarar sreni bisheshe bhante unore bondona janangor, ar sramon unore mui tarare moitrimoy ashirbad janangor. Punnarthi upasok upasika dayok dayika brindo, jara ecche pacchon, jara ino paron, drisyo odrisyo deb nago jokkho soho kinnor soho somosto 31 lokobhumi sottogunor uddesho gurinei sei mor bhikkhukto jibonor ja kichu punno sonchoy gojjong, sei bhikkhu oiye gurinei sei punnogan mui tomar ihokal porokal sukhor lai bekkunor sei porom suk nirban hetur lai gurinei mui punno dan dongor. Ei punno darai tomar bekkunor nirban obar hetu utponno hok, sokol prani sukhi hok. Tumi ami bekkune hoi pari, ecche je Kothin Sibor Danor, tar agedi olode amar Subho Ashari Purnima hote Ashwini Purnima porjonto je trimashik borsha broto palon gora pore, sei bhantebo je 3 mas jabot borsha palon jot guribo, senodoi mane ei subo danotton Kothin Sibor Dan gorana sombhob oi. Te senalla gurinei ei Kothin Sibor Dan guriballa jene je amar tomar bekkunor jana age. Ei Kothin Sibor huttun utpotti oye, kibabe oye, kibabe Bhogoban Buddho tar sisyo songhore ei Kothin Sibor guriballai onumodon di, sei iyegani kichu no hole je noi, tani ada pore kichu sittun. Te senella gurinei sroddhama pran dayok dayika brindo, je Kothin Siboran agedi hono sekke mane Buddhor agedi, tar agedi do elo, hintu olode ei Gautam Buddhor abirbhab onar poredi te jekke Buddhotto lab gocche, sekke Kothin Sibor no elo. Sekke sei somoyor moddhe porom pujoniyo bhikkhu songho olode tara pancholik sibor bebohar guri jan. Sei pancholik sibor orthat jini sosanot pele duon, podot pan, tar poredi olode bibinno jagat se habor subor panne, sinire olode se iye gurinei, silenei, siyeni mane bebohar gotton. Orthat se siborani lonei loi pedak, orthat se pancholik siborani uridak. Te ei 30 jon patiyo orthat mane pochchima bhikkhu, tarare ninei olode ei Gautam Buddhor sasonot mane sorboprothom Kothin Sibor Dan Tothagoto Sommok Sombuddho te tarare onumodon di, tarare sittun dhurinei ei Kothin Sibor arombo oye. Te se agedi hono Kothin Sibor onno Buddho ano somoyor moddhe elo, hintu ta amolor moddhe sittun dhurinei arombo oye. Te se iyegan olode niki se 30 jon papiyo bhikkhu mane sigun honna. Sigun olode ek ekku olode ek ekku bekti mane olode tara dhoni manjor puo. Te se 30 jon bhikkhuttun, iyettun, 30 jon manuj jubogottun, te ekjon gurinei olode mane iye elo. Ei obabi, obibahito, orthat mane mok no loye ai. Ekjon olode mane mok no loye. Ar un bekkun 29 jon tara mok loyon. Te sittun olode ekdine tara ekkan jagat anondo utsob guribar lai jeyon. Se anondo utsob gotte, gotte, gotte sei mane iye oi oi tara iye oi jeyon. Te emon somoyor moddhe mane se 29 jonor tun ebe mane iye elo, jibe ukko tara loge ukko nari ukko elo. Potita nari, orthat mane sibe olode tara bara gocche nari. Sibe olode tara hi gojjon, te hi gojje, tarattun je sorno mudra je elo, bibhinno dhoronor mulloban jinis elo. Te se mulloban jinissani te sur gurinei bejiyegoi. Sur gurinei bejinei je ikkunu hi olo, jekke tara hobor pelak, hobor pelebe se milebore toga donna. Ei je milebore togade togade, iye gotte gotte tara ora noni oi, indittun indi jadon, indittun indi jadon, jara jangole gutte gutte. Emon somoyor moddhe olode ei je Bhogoban Buddho mane te ekko gajor tole bujinei dhyan sadhona te mane iye elo, mogno elo. Te se sinni se tara 30 jon mane se jubokkun sinni lumon. E sinni luminei o tara te Bhogoban Buddhore mane hodonne hoide indi je ekko mile ekko ecche ni hono. Tui hono dekkoi ni hono. Ei mane pujor gotton. Te Bhogoban Buddho mane tarare ajine hotte, asole hi tumi mile togo, nahi tumi tomare tome togo? Ei nikke gurinei motamuti hoda hoda, ta poredi hoda batta moddhe nikke iye hode hode, ta poredi ei hoda mane sole, tar poredi Bhogoban Buddho tarare iye goranar poredi, tarare hi hoilo? Tarare onitto, onitto dukko somporke ebong onittotar somporke, onattatar somporke ebong kamo somporke Bhogoban Buddho tarare ei 30 jon jubokkore te desona di. Sei desona denar sathe sathe tarar je ekkan obhutopurbo tarar je ekkan gyan, tara motamuti songe songe iye goranar sathe sathe sei gathagun sunona, desona sunonar sathe sathe olode tara 30 jon mane iye guniye ei se jubokkune hi mane tara sunonar sathe sathe tarattun iye lab oyede, orthat mane bhikkutto obar mane tara iye oyede, utponno oyede sittun. Bhikkhu jibone jekke utponno oye, utponno onar sate sate Bhogoban Buddho tarare ehi bhikkhu honar sate sate tara songe songe motamoti bhikkhu oi jeyonnoi. Bhikkhu onar sate sate olode tara sei aro mononibes gobir gurinei dhyan sadhonar arekta monor iye gurinei songe songe tara orohotto margo phole prodishto lab gojjon. Sroddhaban dayok dayika brindo, te iyenot hoda ejette hinikke, ami hi amare thogebo, nijore thogebo, nahi manjore thogebo? Aja gorong iyenot bekkune nirbanassa paccayotu hole 100 jone 100 jone motamoti bekkune at tulibe. Bad bagi olode mane durgoti mane dibar lai, hiyo jone no sebak. Ekjon bektiyo motamoti mui mane dugot jebar sang, enikke guri at tuliye no dibar. Hintu bekkune nirban jebar lai, bekkune ami sei. Hintu sei nirban jebar lai jene je Tothagoto Sommok Sombuddho hotte atta hi atta nati, he, nijeyo nije noi, he, te senellai ar manye hene mor obak. Ei dhon jon putro, iyeni har obo, iyeni bekkani olode por. Tole amar jodi odo, ami songe gurinei jei pattong, amar iyegani odo. Amar soriran porjonto nijer iyan nije nije noi, te ami manjore dhon age, putro age, konna age, ja kichu sompod age, ami ei hoto boro motamoti je guri. Ei senella olode Tothagoto Sommok Sombuddho onittotar somporke mane desona gojje ebong tar hamor upor somporke desona gojje. Ba ei se hamor upor ecche ami kamo bhubonot agi bulinei, he, kamo bhubonot agi bulinei ecche motamoti olode ami dugottun mukto oi no pari. Sroddhaban dayok dayika brindo, punnarthi brindo, ecche je mane subo danotton kothin sibor dan, orthat ektu age je sroddheyo bhante iye hoye, ei protisthanan jekke protistha or, jekke motamoti iye gora or, orthat mane porikolpona gora or, se somoyor moddhe amiyo elong. Amiyo jiddur pacche, mane amiyo sei protisthatar sohojogita gojje ebong bibhinno bhikkhu songho, bibhinno dayok dayika ebong data gosti bibhinno iye prokare sohojogita gurinei ecche, hati hati paba gurinei ei protisthanan iddur porjonto ecche. Sroddhaban punnarthi dayok dayika brindo, ecche sroddheyo bhante je hodagan hoye, 20,000 manuj, orthat 20,000 manuj, te ama monani jodi bekkune jodi ekka jodi chesta guri di oi, ekka jodi chesta guri di oi, ami obossoi, obossoi se ekdin na ekdin amar sei gontobbo sthananot sei iyegan bihar nirmanor lai je ami je chesta guri, se sthananot obossoi ami pojei paribong. Te ja hok, punnarthi dayok dayika brindo, ei dano srestho dano raja, senella iyenot Bhogoban Buddho ekkan hoye, "Danang dadantu saddhayang, silang rakkhantu sabbada, bhabonabhirata hontu, gacchantu devatagata." Je somosto ecche punnarthi dayok dayika brindo, ecche iyenot amar je egottor ona sombhob oye, emon somoyor moddhe hoyto agami bojjor hoyto inikke gurinei egottor ona amar sombhob no obo. Te senellai je gathabu mui hoyong, je somosto punno kormo 100 bojor, 1000 bojor, orthat mane jodi gurileyo, je daniyo bostuani soman gurine gurileyo, se hoide ekkan kothin siboror sulo bagor ek bago noi. Punnarthi dayok dayika brindo, ecche jara ubosthit oyon, senellai bishesh gurine iyot punnarthi ma bon agon, dayok dayika jara upasok upasika agon, bekkunor uddecche hori hobe. Te ei kothin siboror ekka gurine ekko hoda hong. Te onek jone hodonne ami bekkune ami je aro agami jonmot ami morot ebongoi. Te mileune hodonne ami morot ebongoi. Te iya hintu emon somoyot jodi ama kormophol jodi ekka jodi ei bipagot jodi ekka jodi bestom oi, te ami hi morot oi paribo? Ar mileune hi morot oi paribekkoi? Te senellai emon somoyor moddhe olode punnot iye guribar jene je mileune oi orhot ona sombhob, hintu sommok sombuddho ona sombhob noi. Te senalai purushotto lab gora pore. Ar emon somoyor moddhe senalai ei ganot olode hindikke ei ganot ele ei purushotto badi labo. Idam me punyang purushotto badi labo. Ei hodagan hintu mileunottun ar morottunottun bekkunottun bor magana dorkar. Te amar hi nischit age? Amar gotibo ekhono se thik guri pacche? Amar gotibo do ekhono porjonto ami thik guri no pari. Mui mone gorong. Amar gotibo jodi thik guri pattok, tohole ami motamuti ei dugottun ami bekkune ami mukto oi pattok. Te sroddhaban dayok dayikabrindo, je somosto punnarthi ecche mane punno kormo goron, iyeni ja kichu mane dan bostu goron, ei je songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, nana bidho je dan goron, iyeni 24 ghontar bidire ja kichu goron, ei je mane iyot kayik porishrom, bachonik porishrom ja kichu goron, ei bekkani olode kotine porinoto obo. Te senalai onek jone honde, mui ecche mane sibor dan dim, ecche mane sibor ekkan dan guri no parlung, ekkan mane iye guri no parlung, bana tengaun dilunge mui ecche bana. Siyan noi. Iyenot ja ecche, bekkune iyenot jodi sadhubad jodi janade oi, se punnoan onumodon gotte, ei se kothin siboror punnoano soman gurine bhag lab guri paribe, se punno ongso lab guri paribe. Sroddhaban punnarthi dayok dayikabrindo, ecche ei dinno jodi ar ei je ecche jelegoi, ar enikke gurine ar Phinchadiya Buddho Viharot agami bojjotto gorana sombhob. Ar enikke guri bar bar gorana sombhob noi. Kothin, kothin mane ja iyen olode binoy loi songjukto age. Binoy, binoy loi orthat olode bhikkhu songhoi iyen olode mane sima gorot jene je onumodon gora pore, kotine porinoto gora pore. Te 24 ghontar moddhe dan gora pore. Te aro olode 3 mas borsabas boroto palon gora pore. Te se haboran mane 4 mas jabot mane iye gora pore, se bebohar gora pore. Ar iyenot motamuti ei jinissanir lai mane kothin buline hoye. Te aro olode sibor, sibor sobdo ortho olode mane olode khonno khonno bostro. Khonno khonno bostro bolte sera. Orthat mane jini oi mui ekku age je padi, iye, padi, iye, hon bhikkhu holung, panchuri sibor hon. Ei je panchuri sibor olode mane ei se dhoronor elode. To ei sinile olode jora jora hine amar siborani tumi do amar to iye oye. Ei senela Buddho idu se 30 jon bhikkhu jekke dega guribala ecchon, tara loi kusol binimoy gorana poredi, hoda batta hona poredi, tara dol gurinei hona poredi, te Bhogoban Buddho degette ei kuno ei bhikkhugunore tarare sibor dan onumodon dile gom obo. Ei se somoyor moddhe te mane bhikkhu songhor uddicche sibor dan guribala gurinei dayok dayikare hoye. Te ja hok, mui ar bej hissu no hom, aro mane iya porom pujoniyo bhikkhu songho agon, tara aro dole dalai tomare aro bujei dibak. Te ja hok, mui hodar sole ba hoda battar moddhe dinei jodi hono jodi bhul truti jodi oi thai oi, porom pujoniyo bhikkhu songhottun mui tarar khoma prarthona gorongor, khoma sundor dristi prarthona gorongor, ebong dayok dayika jara ecche tara ei agon, tara mane sonjoto dristi kamona gorongor. Jini gom, sini grohon guriba, jini mane harap, sinire bad diba. Te sene lai ei arekbar Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona gurinei ebong iyanor sobhapoti bhante soho Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songhore bondona gurinei ecche tomar danottom kothin sibor danot jara ei paccho ei no paro, jara ei protisthanor lai sorom dinei di, jara muri jeyonnoi ba baji agon, jara gidi gutti, tara ma bap, tara attiyo sojon, tara soho bekkune ei punno phol lab gurinei bekkune dugottun mukto odok, bekkunor nirban obo hiduk kono, sokol prani sugi okkone hoi, mor songkipto desona iyot sej guri dilung.